Сәлем Өфі, һеҙҙе страйковая командаһы сәләмләй. Сәләм, Сәләм. киләйемме? Кил һуң. Был кем ул? Белмәйем. Страйк, командабыҙҙың йөрәге һәр береһенә асыҡ. Һәм беҙ башлайбыҙ! Һәр бер студент общепитта булғаны бардыр. Күҙ алдына килтерегеҙ ашнаҡсы һәм стажер ашханала. Беләһеңме, беҙҙең эштә бөтөнләй сәс булырға тейеш түгел. Бөтөнләйме? Бөтөнләй сәс булырға тейеш түгел. Зөлфия, нишәйең ул? Белеүегеҙсә, студенттар өсөн ятаҡ ул икенсе өй. Шуға ла күрә улар үҙҙәрен унда иркен тоталар. Шулай итеп, ятаҡта булған хәл. Сәләм, Зөлфия! Сәләм! Илһам көтмәгәндә төрлө урында килә ала. Күҙ алдына килтерегеҙ ғаилә мунсайына. Мин бисәнең бысраҡ сәстәренән маймылдай бөрсә йыямын. Йыямын да даға тағып иреклеккә ебәрәмен. Рәмим, тел тураһында шиғырың яҡшыраҡ яңғырай ине шикелле. Яңыраҡ ҡына һайлауҙар ҙа үтеп китте. Күҙ алдына килтерегеҙ дәүләт йыйылышы ҡоролтайында. Рөстәм Зәкич, һеҙ башҡорт икән? Сығышыбыҙҙы Рәми Ғарипов шиғыры менән тамамларға булдык. Мин халҡымдың сәскә күңеленән бал ҡортондай ын йыямын. Йыямын да наҙлы... Нисек әле унда? Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, һуңғы ваҡытта тап ошолай. Күкрәк күгәргәнсе, мин башҡорт тип ҡысҡырып йөрөгәнсе, халҡыбыҙҙың телен, мәҙәниәтен, тарихын өйрәнәйек. Ысын рухлы башҡорт булайыҡ. Страйк, рәхмәт.